Stop bilang kalau batuk pada anak bakal lama sembuhnya. Yakin lama? Udah coba cara ini? Coba Bunda renungkan bagaimana jika batuk semakin parah Nah, agar tidak sampai kejadian, Bunda bisa pilih suplemen alternatif dengan memberikan madu meltusif. Madu meltusif ini mampu meredakan batuk dan meringankan sariawan. Tenang Bunda, meltusif ini terbuat dari bahan alami. Masih ragu untuk memberikan madu meltusif? Coba dulu ya.